Peb tuaj mus thov kawm qhiav yog ntawd thiab tom ci nqaij tos cov uas peb pab uas thim ngas na. Qhab nab uas thov kawm qhiav qhab nab no na. Kuv cov lub no cov qhab nab yog cov no, qhab nab thov kawm qhiav. Leej twg xav tau qhab nab thov kawm qhiav nrhiav tau na, peb cuaj leeg na. Tsis yog tsawg na. Thaj teb peb nyuam qhuav thov nag hmo los xwb na. Yog 5 laij. Koj tias tshuav ib nyuag kab me me tom ntej tsis tag na, koj tias ib pliag noj su tas thov li ua ob nyuag plees ntxiv ces tas na. Leej twg xav toob kas los ib leeg thov kawm qhiav rau tuaj nrhiav tau na. Qhab nab yog qhab nab uas thov kawm qhiav mas thov na. Lub thov kawm qhiav hnub no peb tuaj ci nqaij na uas thaj teb noj cawm lub txawm cawm toj siab los yog pab lub zog na. Lub sij hawm uas sab sab lawm ces ci teb, ci nqaij kiag ntawm qab teb ces tus twg sab sab ces saib kiag ntawm qab teb, yog nqaij puas ci no ces muaj zog kiag tuaj no na. Tshaj plaws. Tav npua daj rhuv rhuv xwb lauj. Ntxim qab tiag tiag. Nej leej twg yuav noj los tuaj lauj. Qab tshaj plaws li. Ub, qab tag npaum no, ib tsam mas tais mov ntse dej ntxuag thiab mas qab tshaj plaws. Tus kwv tij kiag twb tsis pub noj na. Hais tsis dag, tus kwv tij los tus txheeb kiag twb tsis pub noj na. Pov qhawv tshaj plaws noj cov no. Tab tom yuav rog tsis rog thiab mas xyaw uas cov tawv thiab mas ci tau los mas daj rhuv rhuv. Kuv thej ngas uas tab tom uas siv zog ntso ntsub uas xa kawm qhiav ntawd na. Rau qhov ci nqaij nram qab dab teb ces tsw qab thiab ces yawg muaj zog tas tas li. Lub zog mas tuaj tshaj plaws li. Siv zog tshaj plaws, coob tas tas li. Ua teb khwv cuag no mas yuav tsum ci nqaij npua tuaj uas pab yus lub zog no thiaj muaj zog. Cov phooj ywg no nej leej twg yog tias nej leej twg thov kawm qhiav mas yuav tsum ua yam peb no. Yuav tsum ua yam peb na, yuav tsum ci nqaij npua noj thiab noj tas mas thov kawm mas thiaj muaj zog na. Yog hais tias nej yuav tej nyuag zaub dig tib tab laj tuaj noj xwb ces noj tib pliag ces zog tag nrho thiab. Tshaj plaws. Kuv yog tus npaum li kas no cov nqaij na. Npaum li kas no xyab xyuas cov nqaij yog ci nqaij na. Li ntawd kuv thiaj tau thaij qho rau peb sawv daws tau saib thiab hais tias uas hnub no peb tuaj uas thov kawm qhiav, hu kawm qhiav peb uas ci nqaij noj. Tib co nqaij ntxim ntxim qab xwb na. Tsis yog dog dig, lub sij hawm no ncho pa lug thiab uas tsw qab ntxiag uas tso mas nrog tawv to xwb lub sij hawm no na. Ntxim qab tshaj plaws li, npaj siab ci tos rau kuv cov uas thim ngas uas cov tub teg tub taw na cov no na. Tshaj plaws. No kuv yog tus loj los tso kuv los mus ci nqaij li ntawd, hnub no kuv los mus ci nqaij. Xiam qhov tias tus cua tshuab rau sab tom no xwb na, tshuab tsis ncaj los kuv cov qhua ngas na, yog tias ncaj kuv cov qhua ngas ces teb rau lawv ces lawv muaj zog tshaj plaws li ntawd na. Mus nyob ntxeev nqaij li no mas thiaj li yog tias nyob ntxeev nqaij os, nyob ci nqaij los yuav tsum zaum zov tsawv yam no mas thiaj li ntaiv tshaj plaws thiab tub. Heev tiag tag, heev tiag tag. Ci no xwb ces lawv yeej muaj siab tshaj plaws tias li cas los yuav tau nqaij noj xwb. Lub zog yuav tsum tuaj xwb ntag no ces rau siab npawv phoov khawb kwj xwb ntag na. No na, nqaij daj rhuv rhuv ntag lauj. Tsw qab ntxim ntxiag tshaj plaws, tshaj plaws. Roj mas nrog tawv to. Qab tshaj plaws lawm, lub sij hawm no kab tias siav lawm thiab peb yuav npaj los mus noj ntag na. Peb cov thej ngas kuj khawb ti nkaus qab thiab ces peb sawv daws yuav los mus noj lawm. Npaj mus noj mov tau lub sij hawm no sawv daws tab tom tso hlau lawm los mus rau pem tsev teb na. Nqa nqaij mus tau nyog lawm tas no. Tus no thiab los? Noj zoo li ko thiaj qab tshaj plaws lawm as. Noj nrog ntshav ko ntag ho. Hnov nqaij tsis qab ces tshaib plab na. Ub, 10 nas this ntev. Tso teem no koj. Yog yuav txhib ces qhov ko ntag thiaj sai me ntsis. No mas thiaj li siav sai os. Ko ntag pab phij npaum npaum thiab. Ti rau ntaiv. Laj tau tau. Noj laib nyog yog ko noj kub hnyiab tshaj qhov yog tsis qab os. Tshem laib os ko. Pho pho pho. Nab taum kuv mas thiaj li qab tshaj plaws. Qaib qhuav qhuav ces ntsuas ntsuas lawm. Noj no xwb wb li. Pais. Coj mus noj lub sij hawm no na. Noj kiag tag mov ntse dej ntxuag kiag nab kob mas qab tshaj plaws.